Les villes seront à l'honneur demain mardi 31 octobre. C'est l'occasion pour moi de faire appel au regretté Michel Serres, qui écrivait dans l'un de ses derniers ouvrages, je le cite, « L'existence urbaine, exclusivement humaine et politique, handicape à tel point que la majorité de nos contemporains rapetissent de manière infantile. » Alors avant de commenter ce jugement négatif de Michel Serres sur l'existence urbaine, rappelons l'augmentation exponentielle de la population urbaine sur notre Terre. En 2050, donc demain, l'ONU affirme qu'il y aura 75% des terriens, les 3/4 des habitants de la planète qui vivront dans des villes. La ville planétaire se profile. Le même Michel Serres écrivait dans un ouvrage antérieur que lorsqu'il voyageait de nuit en avion pour faire ses conférences, il avait observé, quand il survolait l'Europe, une traînée lumineuse continue, une sorte de ville-Europe sans frontières, chaque limite d'une mégalopole voisinant avec la mégalopole voisine. Alors, qu'est-ce que l'être humain perd avec cette existence urbaine? 2 éléments au moins. En premier lieu, il perd son contact avec la nature. Les enfants de nos villes, qui n'ont jamais fréquenté la campagne, tant que l'école ne les a pas instruits, doivent s'imaginer que les carottes et les pommes de terre poussent dans les grandes surfaces. Une anecdote circulait, vous vous en souvenez peut-être, il y a quelques années, on demandait à des enfants quelle était la forme des poissons et ils répondaient rectangulaire parce qu'ils n'avaient jamais vu d'autres poissons que les carrés panés et les rectangles panés et surgelés que leur maman leur servait à table ou ce qu'on leur donnait à la cantine. La seconde perte, le second drame, c'est une dégradation de ce que j'appellerais notre échelle perceptive. Et je prendrai un seul exemple. La pollution lumineuse dans nos villes fait en sorte qu'on ne peut plus jamais voir, ou pratiquement plus, le ciel étoilé. Or, depuis la plus lointaine préhistoire, c'est la contemplation du ciel étoilé, de cette immense traînée d'étoiles qui nous surplombe, qui a poussé les hommes à comprendre, au fond, leur petitesse, qui les a rendus modestes, qui leur a fait comprendre que ce que Nietzsche appelait cette goutte de vie qui existe sur notre planète est infime à l'échelle de l'univers tout entier. Et si nous perdons de vue cela, nous risquons de sombrer dans une sorte de délire, celui que Descartes a développé quand il a proposé l'idée stupide de nous rendre maîtres et possesseurs de la nature. Donc l'humanité urbaine perdra tous ses repères, elle multipliera sans aucun doute les agressions contre une nature dont elle n'aura plus les moyens de percevoir la beauté en même temps que la fragilité.